Saudara, gelombang tinggi dan angin kencang yang melanda pesisir pantai selatan merusak puluhan warung di kawasan wisata Pantai Cemara, Kecamatan Puger, Jember, Jawa Timur. Terjangan ombak merusak puluhan warung semi permanen yang berada di sepanjang bibir Pantai Cemara. Selain bangunan, gelombang tinggi juga merusak dan menghanyutkan peralatan memasak serta meja dan kursi pengunjung. Akibatnya, aktivitas wisata dan pedagang di Pantai Cemara lumpuh. BMKG melalui BPBD Jember maksud kami memprediksi cuaca ekstrim berupa angin kencang dan ombak besar akan terjadi hingga 3 hari ke depan.